Yaꞈ nyi ngaˬ hui a kanˉ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ a veuˬ. Awˬ lawn peu teˇ tawn, 147 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ teˇ, 147 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ teˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ leh, te keunˍ te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 28 te leh 30 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 28 te leh 30. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh, nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh, ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ awˬ bon naꞈ la ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ le. Kuˬ laˇ ve ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ caˇ htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Bon kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ law la ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, a sheh ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Kaˇlaˇ pui caˇ liꞈ coˇ yehˬ lonˉ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. MIT k'oˆ ve yoˬ le. Laˇ huˍ hkawˇ awˬ hk'e na g'a sha tuˬ awˬ pon Kaˇlaˇ pui caˇ liꞈ coˇ yehˬ lonˉ k'oˆ ve yoˬ le. Myanmar Institute of Theology k'oˆ ve yoˬ le. Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ g'uiˬ law sha law henˇ ve teˇ kaˬ to lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh le, yawˇ hui feu laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, yawˇ awˬ pon taˇ tuˬ k'awꞈ feu piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, cehˬ hk'awꞈ a ciˉ htu san ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve le. Cehˬ hk'awꞈ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, cehˬ hk'awꞈ lehˬ MIT Kaˇlaˇ pui liꞈ hpu coˇ yehˬ lonˉ 90 hk'awꞈ biˇ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. 90 hk'awꞈ biˇ ve pa taw, bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'awꞈ shawˍ taˍ leh awˬ hk'e bon chiˇ mvuh laˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ma chiˇ mvuh ve le. A suhˍ nyi htaˇ taˍ chiˇ mvuh ve laˇ ve chaw shawˉ paˆ nyi December htaˇ peuˬ tuˬ shawˍ taˍ ve ceˇ. MIT coˇ yehˬ lonˉ awˬ pon coˇ yehˬ awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ hui taˍ ve tawˇ tcuh lonˉ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Thanksgiving for the past and envisioning toward the future le. Thanksgiving for the past, ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ pon bon chiˇ mvuh leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon dawˇ g'euˆ teh leh g'uˇ suhˍ k'ai k'oˆ ve tawˇ tcuh lonˉ htaꞈ teh leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ hui liꞈ hpu coˇ yehˬ lonˉ chi taˍ te ve chi awˬ hk'e cawˇ yehˬ yaˇ awˬ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Cawˇ yehˬ taˍ hpaw, cawˇ yehˬ taˍ hpaw ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve bon a pa taw yaꞈ nyi cawˇ yehˬ yaˇ chi awˬ hk'e 1200 te leh awˬ hk'oˆ k'ai ve chi 10 hk'awꞈ 10 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve yoˬ le. Cawˇ yehˬ yaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Uiˍ la mvuh ja la jaˇ ve G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ le. Hk'e awˬ hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ a leh, chi 1200 g'aˇ tiˉ cawˬ ve laˇ k'o, maˇ heˆ le, maˇ haꞈ yuˬ ve 1000 g'aˇ 1000 g'aˇ g'a tawˍ baˬ ve teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ le. Chi pa taw, a sheh ngaˬ hui cuˇ caˬ shaˍ laꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, liꞈ hpu cawˇ yehˬ yawˇ hui g'uˇ suhˍ ve dawˇ law kuiˬ vision chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te taˍ la k'o, hk'aˬ hk'e te taˍ le k'oˆ k'o, Judson University le, Yuˇdaꞈtanˍ တက္ကသိုလ် te tuˬ gu chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh leh g'uˇ suhˍ k'o Yuˇdaꞈtanˍ ve တက္ကသိုလ် lonˉ te tuˬ, MIT Kaˇlaˇ hpu liꞈ hpu cawˇ yehˬ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ hkawˇ te leh liꞈ hpu henˇ ve chaw awˬ k'aˉ liꞈ teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon cuˇ yiˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve laiˉ ceuˬ te leh awˬ hk'e mvuhˇmiˬ cuˇ yiˍ g'a taˍ leh awˬ hk'e pawˇ daꞈ leh hpaw ve Yuˇdaꞈtanˍ ve တက္ကသိုလ် lonˉ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ hui dawˇ law kuiˬ teh leh kanˉ hk'a gu chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn, awˬ lawn peuˬ liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi yawˇ hui leuˆ peu laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve kaꞈ le, bon chiˇ mvuh dawˇ g'euˆ teh leh g'uˇ suhˍ k'ai k'oˆ ve htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh dawˇ g'euˆ teh leh g'uˇ suhˍ k'ai k'oˆ ve bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ shaˍ feu laˇ taˍ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh tehꞈ a sheh 147 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ leh te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, hk'a teˇ ceuˬ le le awˬ pon, hk'a peu-eˬ awˬ pon chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve yoˬ le. A sheh MIT la ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve ခေါင်းစဉ် awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'o, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ pon bon chiˇ mvuh k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ pon yoˬ le. Ponˬ taˉ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, leuˉ leh g'uˇ suhˍ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve, bon chiˇ mvuh ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e le k'o k'o, awˬ lawn bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le te cawˇ jaˇ ve le. Daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi le. Hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve k'o, God, thanksgiving for the attributes of God le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu ve bon chiˇ mvuh hkawˇ le k'o, Daˍyeˍlaˆ ve bon chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo le, Laˇ hoˍ ve liꞈ hpu chi teˇ tawn bvuhꞈ ve ceh aˉ ve na na maˇ shuˍ le. A ciˉ kaˇ laˇ ve leh ma ve aꞈ maˇ shuˍ le. Daˍyeˍlaˆ lehˬ teˇ nyi le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hkui tcuhˉ te leh teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Bon lawˬ ve yoˬ ceh tiˉ k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ma ve awˬ oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ma ve awˬ hk'e, ပြုလျက်ရှိသည်အတိုင်း တစ်နေ့သုံးကြိမ် ဒူးထောက်လျက် ဘုရားသခင်ကို ဆုတောင်း၍ ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းလေ၏။ Teˇ nyi shehˆ pawˆ hkui tcuhˉ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve chi Laˇ hoˍ hk'aw maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Bon lawˬ ve yoˬ ceh tiˉ k'oˆ ve. Chi pa taw chi teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ keu htehꞈ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve a shaꞈ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chi a sheh nu cuˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ bon lawˬ laˇ k'o hk'a dehꞈ naˆ yawˇ maˇ awˬ ve oˇ ve htaꞈ hpeuˆ tawˆ chehˇ ve g'a kaˇ le. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpehꞈ pa taw, teˇ kaˬ le le chehˇ g'a ve naˉ, awˬ to maˇ heˆ G'uiˬsha chi awˬ le, awˬ ha hpehꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ha hpehꞈ leh awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ le. G'uiˬsha ve taˇ heꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ lonˉ k'awꞈ cawˬ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ mui taˍ leh g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ ve a shaꞈ chi te daꞈ jaˇ ce le. Daˍyeˍlaˆ teˇ nyi shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te le k'o chi hk'e ca te ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh a ve, a lo shaˍ te k'o shaˍ te meuˇ mehˍ jaˇ mehˍ le chi teˇ ceuˬ nawˬ hui te a nyi le. Daˍyeˍlaˆ hk'aˬ hk'e taw taw hpehꞈ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ teˇ nyi shehˆ pawˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ teˇ nyi shehˆ pawˆ g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ hk'aw lo, taˇ te k'o maˇ na-o ve yoˬ le. Dawˆ pehˍ ve meh naw, laˇ caˬ shiˉ cheꞈ caˇ tcuh ve yoˬ mehˍ k'oˆ piˇ a, te ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi leh te chiˇ mvuh chehˇ ve Daˍyeˍlaˆ, laˇ caˬ shiˉ cheꞈ maˇ g'a le. Laˇ caˬ shiˉ maˇ g'a cheꞈ tuˬ, laˇ caˬ shiˉ ve mawꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hoˆ tiˍ taˍ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw neˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ tcuh k'o k'o hk'e hk'aˬ htaˇ lawˬ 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 k'o lawˬ a ve ceh tiˉ awˬ nu awˬ paˇ maˇ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ htaꞈ teˇ nyi le le g'aw nyi chiˇ mvuh nyi le, teˇ nyi shehˆ pawˆ maˇ heˆ teˇ nyi ngaˇ pawˆ te tcuh laˇ g'aꞈ k'awꞈ te taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ chehˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ htaꞈ dawˇ nyi dawˇ nyi g'aw nyi leh chiˇ mvuh nyi le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ neˇ maˬ htaꞈ hoˆ zuhˇ leh, aˬ htoꞈ ma luˬ tuˬ teˇ sheˆ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui paˇ awˬ laˬ maˇ gaˬ ve, Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, daꞈ jaˇ, teˇ kuiˬ teˇ cawˇ jaˇ k'oˆ chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le k'oˆ k'o, give thanks in advance le. ကြိုတင်ပြီးတော့ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်း chi teˇ maˬ g'a teˇ maˬ te cawˇ law ceˇ le. Teˇ ceuˬ le le k'oˆ ve pa taw, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ ceh maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. ကြိုတင်ပြီးတော့ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်း give thanks in advance le. Chi teˇ hkui g'oˇ peˬ naˬ jaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, chaw teˇ hk'aˇ le, chaw teˇ hk'aˇ htaꞈ naˬ jaˇ yaꞈ piˇ. A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh hk'aˇ htaˆ kaꞈ chiˇ beuꞈ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui chaw haˉ maˇ cawˬ sheˍ yaꞈ piˇ. Awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ dawˇ tehˬ tehˬ ve k'o le, G'uiˬsha ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ leh oˇ hk'e cawˬ ve, oˇ hk'e cawˬ ve htaꞈ nawˬ piˇ laˇ tuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve, ကြိုတင် leh teˇ naꞈ G'uiˬsha ve htaꞈ bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, chi teˇ ceuˬ htaꞈ loˍ ve law le. G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ pehꞈ shaˍ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Aˬ hpehˇ chaw yehˬ te chehˇ ve pehꞈ shaˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ lonˉ nawˉ-ehˉ co ve awˬ hk'oˆ g'aꞈ nawˉ-ehˉ ba te leh hk'a dehꞈ te peuˬ tuˬ G'uiˬsha nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve pa taw bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh kaꞈ hk'e te bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ le. Maˇ hpehꞈ la sheˍ ve, maˇ cawˬ sheˍ ve htaꞈ ကြိုတင် leh bon chiˇ mvuh ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ bon chiˇ mvuh ve, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve htaꞈ bon lawˬ chiˇ mvuh ve, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve le. A ciˉ ciˉ maˇ heˆ le. Maˇ G'uiˬsha piˇ-a ve ka tiꞈ g'a htaiˇ gaˬ ve chi awˬ hk'e mawˬ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ ceh maˇ heˆ, 10 hk'awꞈ maˇ heˆ, 15 hk'awꞈ maˇ heˆ, 24 hk'awꞈ gaˬ g'aꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve k'o, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chaw ceuˬ leuˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha piˇ-a ve ka tiꞈ chi maˇ hpehꞈ la le. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Shaˍ te shaˍ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la ve, shaˍ chiˇ mvuh k'o shaˍ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la leh awˬ leh meuˇ Aˍbraˍhanˍ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ le. Yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ sheˍ ve. Chi htaꞈ pa taw Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ yonˍ puiˉ ve Aˍbraˍhanˍ geh teˇ geh awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, chi hk'e Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ yiˉ tcuhˉ leh bvuhꞈ keu htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, Aˍbraˍhanˍ hk'aˬ hk'e te taˉ ve le k'oˆ k'o le, G'uiˬsha teˇ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ le. Maˇ hpehꞈ la sheˍ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve pa taw bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, hk'aˬ gaˬ hk'aˬ tuˉ taˇ tuˬ te leh G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˇ yaˇ chehˇ ve yoˬ. 24 hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ hpawˇ nyi k'o maˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ mawˇ 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, 100 hk'awꞈ gaˬ la yoˬ. Awˬ miˇ ma g'aꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ la yoˬ. Maˇ chaw yaˇ hpawˇ ve uˉ nawˬ neh a shuˍ a nyi k'o maˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ yaˇ cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ-a ve chi Saˍraˆ g'uiˬ yawˬ jaˇ, a hpehꞈ taˍ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to yawˇ shiˍ-a ve le. Maˇ hpehꞈ taˍ ve yawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ lehˬ yonˍ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo 25 hk'awꞈ gaˬ leh biˇ laˇ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ maˇ hpehꞈ sheˍ ve htaꞈ bon chiˇ mvuh chehˇ ve le. Chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, yawˇ miˇ ma Saˍraˆ ve g'oˇ peˬ hk'aw yaˇ hui la tuˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve bon htaꞈ yawˇ yonˍ taˍ leh awˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 21, 28 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ chi coˇ Siˉdonˍ leh Tuˇruˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ teˇ hkui g'a jiˆ hpaw-e ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ coˇ kaꞈ ve Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ g'aꞈ yuˬ-a leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ le. Daˍviˆ-oˬ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ ga laˇ-oˆ. Ngaˬ ve yaˇ miˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ-oˬ k'oˆ ve yoˬ le. Neˇ geh pawꞈ neˇ geh leh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ ga laˇ tuˬ lawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ a ciˉ ga laˇ-oˆ k'oˆ piˇ-a k'o, Yeˍsuˆ chi ponˬ laˬ ve awˬ nyi haˉ hk'aw k'o, mvuhˇ Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o hk'e ga ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ hk'a nyiˇ peuˬ maˇ kuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ k'awꞈ g'aꞈ kuˬ toˇ-a ve chi teˇ sha g'uˇ g'uˇ k'ai leh k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, Daˍviˆ Yaˇ hpu-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ ga laˇ-oˆ. Ngaˬ yaˇ miˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ-oˬ k'o, g'aꞈ k'oˆ toˇ-a ve chi awˬ laꞈ g'awˇ g'aꞈ pawˇ na bawehˬ ve ceˇ k'oˆ le. Hk'e te leh na bawehˬ leh haˉ k'oꞈ-e tcuh loˬ, haˉ k'oꞈ-e tcuh loˬ laˇ k'oˆ ve ceˇ le. Ngaˬ hui k'oꞈ-e tcuh tuˬ, g'a k'oꞈ-e tcuh tuˬ laˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ huˉ taˍ leh k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ mehˉ k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e te leh yaˇ miˇ ma oˇ teˇ yanˇ gaˬ leh maˇ hpehꞈ awˬ dawˬ hkawˇ teˇ pawˆ tiˉ yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, hkui tcuhˉ teh leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ a ciˉ ha ga laˇ-oˆ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ yawˇ a k'oˆ piˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ tuˬ ve caˇ tuˬ awˬ hpuiˇ aꞈ caˍ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaˇ, yoˬ, Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpuiˇ teˇ ceuˬ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ ve caˇ sheˆ taˍ ve htaꞈ g'awˆ caˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve htaˇ, oˇ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ mawˬ leh, nawˬ ve yaˇ miˇ na-e la peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ bon naꞈ piˇ ve le. Teˇ naꞈ htaˇ kuˬ toˇ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu, Jawˇmawˇ-oˬ, a ciˉ ga laˇ k'oˆ htaˇ Yeˍsuˆ shaˍ tiꞈ a maˇ te le, maˇ kaˇ pehˍ te ve. Yaꞈ hk'aˇ hkui tcuhˉ teh leh, awˬ shehˍ hpaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hkanˍ g'a-o law le. Na-e la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw te tuˬ loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw te tuˬ loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon chi awˬ teˇ pawˆ e lawˬ k'oˆ piˇ-oˬ ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ taˉ laˇ peuˬ k'o lehˬ, teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ lawˬ guiˇ tuˬ maˇ loˍ ve yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ bon chiˇ mvuh chehˇ-oˆ k'oˆ ve le. Lawˬ taˉ laˇ ve oˇ ve htaꞈ bon chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e k'o g'a ceˇ mehˍ le. Lawˬ lehꞈ paˍ hk'e le taˇ te yonˍ ve chaw hk'e te-o k'oˆ ve yoˬ, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le. Lawˬ lehꞈ paˍ awˬ hk'e, a ciˉ ga laˇ-oˆ, a ciˉ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ a hk'a shuˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve chaw awˬ hk'e, lawˬ taˍ peuˬ ve oˇ ve htaꞈ bon chiˇ mvuh laˇ ve yoˬ le. Lawˬ taˍ peuˬ ve oˇ ve htaꞈ bon chiˇ mvuh laˇ ve chi yonˍ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ aˉ hk'aw lo caˇ laˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ dawˇ nawˇ jaˇ le. Yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, henˇ yuˬ tuˬ htaꞈ tehˆ maˍ tuˬ htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ taˉ ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ shiˍ laˬ ve yoˬ. Tawˇ yaw puiˉ jaˇ le, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve, a puˍ saˍ laꞈ lonˉ, a puˍ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ k'o ngaˬ geh g'aꞈ le hk'a cawˬ ve, gaˆ piˇ ngawˬ ngawˬ k'ai ve le, naꞈ uˉ te puiˉ ve le. Ngaˬ a puˍ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh, a pa taˉ nawˬ ngaˬ kaˇ vuiˬ laˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ kaˇ vuiˬ laˇ k'oˆ laˇ ve mehˍ nawˬ k'oˆ ve le. Hk'e te leh awˬ pa hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, a loˉ ngaˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ ca k'oˆ a k'o maˇ hpehꞈ, uˉ nawꞈ neh daꞈ jaˇ k'oˆ ma tawˇ g'a puiˉ jaˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ ehˉ chi nyiˇ ceuˬ hpehꞈ laˇ ve g'a mawˬ ve le. A pa nawˬ kaˇ vuiˬ a laˇ k'oˆ ve vuiˬ laˇ-oˬ loˬ. A pa nawˬ kaˇ vuiˬ a k'oˆ laˇ ve haˆ vuiˬ a laˇ loˬ k'oˆ ve chi, k'oˆ maˇ jaˇ leh, oˇ teˇ nyi htaˇ chi awˬ pa chi deˇ ka laˇ ve le. Na bawˬ jaˇ k'oˆ ma k'oˆ ve le. Teˇ hkui teˇ hkui kaˇ vuiˬ a kaˇ vuiˬ a teˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e k'oˆ ve le. Hk'e yaˇ paˍ ehˉ chi a gawˬ te leh k'a iˉ k'awꞈ chehˇ k'ai ve le. Shawˉ paˆ gaˬ leh yaˇ paˍ ehˉ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ ve, htu a pa tehˉ nawˬ kaˇ vuiˬ laˇ k'oˆ ve meh, awˬ shuˉ a nawˉ e ve k'oˆ ve le, k'oˆ ve le. Awˬ shuˉ a nawˉ e ve, daꞈ daꞈ jaˇ ve, gehˬ a gehˬ jaˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ a k'ai puiˉ ve, a pa tehˉ vuiˬ laˇ tuˬ ve kaˇ oˇ ve hk'e k'oˆ ve le. Htu a pa tehˉ nawˬ k'oˆ lehˬ cheuˬ jaˇ oˇ hk'e ve a vuiˬ laˇ ve law k'oˆ leh le. Hk'aˬ nyiˇ hkeh heuˆ a le k'oˆ teˇ k'oˆ ve awˬ pa le. Awˬ yaˇ paˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ, a pa k'oˆ nawˬ hk'aˬ nyiˇ hkeh heuˆ a le k'oˆ le. K'awꞈ chiˇ mvuh piˇ hk'a leh hk'aˬ nyiˇ hkeh heuˆ a le k'oˆ tawˆ la ve le. A nyi htaˇ k'o awˬ hk'e na bawˬ jaˇ k'oˆ ma ngaˬ dawˆ puiˉ a meh nawˬ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaˇ tiˉ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ htaꞈ co te mawˬ taˍ leh hk'a dehꞈ chehˇ leh lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ htuˇ taˆ e gaˇ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha yaꞈ htuˇ taˆ e tuˬ a ciˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui liꞈ k'awꞈ caˇ henˇ gaˇ ve yoˬ. Henˇ g'a tuˬ a ciˉ gaˬ laˇ-oˆ k'oˆ chehˇ ve chi teˇ nyiˇ pawˆ lawˬ k'oˆ piˇ-oˬ le. Awˬ leuˉ taˇ k'awꞈ loˬ, chiˇ mvuh chehˇ a taˍ loˬ ceˇ le. A sheh yaˇ paˍ ehˉ chiˇ mvuh hk'a shuˍ, A pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ngaˬ yaꞈ htuˇ to a laˇ k'o lehˬ chi hk'e k'ai, oˇ hk'e k'ai, oˇ hk'e te a laˇ k'o lehˬ, oˇ hk'e te a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ kaꞈ co te leh chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ suh teh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ laˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ le. Shu kuˬ piˇ ve teˇ naꞈ htaˇ maˇ k'ai. Naˬ chehˇ ve mehˍ, nawˬ chaw daꞈ jaˇ ve Laˍzaˍruˆ naˬ chehˇ ve mehˍ k'oˆ ve le. Maˇ k'ai. Yaꞈ htaˇ yawˇ k'awꞈ k'ai gaˬ ve htaˇ ve cawˬ suh leh awˇ nyi gaˬ law le, tuˍ ve aꞈ awˇ nyi gaˬ law ceˇ. Yeˍsuˆ Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve awˬ lawn a nyi ve htaˇ htaˇ bon chiˇ mvuh ve yoˬ le. Tuˍ hpfuh hk'aw chehˇ ve Laˍzaˍruˆ awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ te laˇ tuˬ ve pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ve awˬ meꞈ hponˇ tawˇ tuˬ te ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ htaꞈ tcuh peu laˇ ve shu hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ te ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ tawˆ la-oˆ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ laˇ leh tu la ve yoˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A ciˉ teꞈ tu la tcuh laˇ-oˆ mehˍ G'uiˬsha. Yaꞈ nyi Laˍzaˍruˆ chi htaꞈ a ciˉ teꞈ tu la tcuh laˇ-oˆ mehˍ k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui bon maˇ lawˬ mawˬ le. Chiˇ mvuh piˇ-a leh tu tawˆ la ve g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn. Chi G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo le teˇ nyi law yaꞈ nyi hk'e ngeh chaw heˆ, teˇ maˬ ciˉ k'awꞈ heˆ shaˍ. Envisioning toward the future le. G'uˇ suhˍ awˬ pon kanˉ hk'a gu leh te k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ a ciˉ k'oˆ ga taˍ ve le. A sheh g'aw k'ai ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ ehˉ 20, 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ g'a ve Liꞈ hpu taw teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh, kanˉ te g'uiˬ leh mawˇ pawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ cawˬ leh nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ lehˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ le k'o, dawˇ g'euˆ teh tuˬ le, yuˬ paˍ yoˬ teh tuˬ, vision teh tuˬ, teh puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ pawˇ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ-oꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, yuˬ paˍ yoˬ teh chehˇ ve Yeˍsuˆ te tcuh laˇ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve. Yuˬ paˍ yoˬ teh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ, a diˇ gaˇ, awˬ hkuiˉ peuˬ lonˉ g'a henˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ shehˆ maˬ g'a mawˬ le. Taˆ tuˬ, taˆ hehˇ ve, mawˇ pfuhˇ hawˇ ve, taˆ tuˬ, taˆ sha ve k'oˆ chi teˇ hkui chi htaꞈ yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ peuˬ te leh henˇ yuˬ gaˇ ve le. Kanˉ te hui ve g'a cawˬ sheˍ law. Kanˉ te hui ve k'oˆ chi awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw hui ve bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve ceˇ. Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ cawˬ bon liˇ shiˉ te le te ve awˬ hk'aw lo kanˉ te hui jaˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Htaꞈ te leh k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve cheuˬ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha dawˇ nyi g'a leh dawˇ shiˍ g'a leh awˬ hkui g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve maˇ dawˇ nyi puiˉ ve chaw chi maˇ g'a k'oˆ leh, oˇ hk'e ve bon liˇ shiˉ liˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha chi hk'a dehꞈ dawˇ nyi htaˇ, dawˇ shiˍ leh mawˬ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ taweh chaw maˇ mawˬ, naˍ taweh cuˇ yiˍ maˇ g'a k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve bon liˇ shiˉ liˇ teˇ paˉ hpawˇ k'o hk'e, mawˇ pfuhˇ hawˇ ve, mawˇ pfuhˇ hawˇ ve k'oˆ chi hk'e, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'o, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ chi mawˇ pfuhˇ hawˇ jaˇ ve hpaˍ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ te hpoˆ ve chi hk'e, na yuˬ leh te paˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, yuˇ awˬ to g'aꞈ g'aꞈ te maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ te hpoˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh mawˇ pfuhˇ hawˇ jaˇ ve hpaˍ shaˍ hpehꞈ chehˇ ve Heˍlaˍsaˆ chaw ve hpaˍ shaˍ leh Yuˇdaꞈ chaw hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve le. Awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ na, ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ-oꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ k'oˆ chi ngaˬ ve bon liˇ shiˉ liˇ, ngaˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te-oꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ ve bon liˇ shiˉ liˇ, Yeˍsuˆ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ maˇ jaˇ k'ai jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ taˆ sha ve yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ ve bon liˇ shiˉ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 10, 19 hk'aw lo a ciˉ g'a mawˬ le. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, hpeh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ, meh cuˇ ve chaw htaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ tuˬ, fawˆ ve mehˍ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ, awˬ bon awˬ shinˉ te piˇ ve awˬ lawn htaꞈ hto piˇ tuˬ, chi Yeˍsuˆ ve taˆ tcuh laˇ ve bon kanˉ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve bon liˇ shiˉ liˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ leh yaꞈ sheh chaw k'oˆ taˍ ve le, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi a Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon liˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon liˇ shiˉ liˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ k'awꞈ g'awˆ nyi ve, yaꞈ nyi awˬ co-e ve htaꞈ k'awꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ baˬ hpawˇ ve chaw nyi k'o lehˬ, ha hpawˇ lawꞈ lawꞈ k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ hui laˇ awˬ aˬ hpawehˇ chaw iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo taˇ ca loꞈ-e mehˍ, hpu taˇ g'a keu jaˇ mehˍ k'oˆ ve chi, yawˇ k'oˆ a k'oˆ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve k'oˆ ve le, ca nyi nyi k'o a hk'e, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve hpu taˇ g'a keu ve chi hk'aˬ ma cawˬ le k'o, 30 ceuˬ hpaˆ cawˬ ve mehˍ. Hk'a shuˍ a nyi k'o le, 30 ceuˬ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te htaˇ hk'a dehꞈ g'a nyi leh shuˍ a nyi ve teˇ htaˇ le, oˇ hk'e ma ma cawˬ law le. Oˇ awˬ baˬ hpawˇ chaw k'awꞈ nyi k'o leh, hpu taˇ 30 ceuˬ hpaˆ hpaˆ g'a keu ve lehˬ, hpu htuˇ chaw maˇ hpehꞈ taˍ, chaw maˇ te gaˇ-oˬ le. Oˇ hk'e k'ai ve naˉ, oˇ hk'e te dawˇ mawˬ tuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh k'oˆ pehˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh, Yeˍsuˆ taˆ tcuh laˇ ve taˆ tuˬ tehꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh te chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ taˆ sha jaˇ ve yoˬ. Maˇ te gaˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve, te a shaˍ k'oˆ ve mehˍ le. Te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ, Bon kanˉ shiˉ kanˉ yaꞈ nyi awˬ ceuˬ g'a taˆ g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ ve taˆ tuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A sheh haˍ ve g'awˇ ve chaw, hpeh taˍ ve chaw, mehˆ cuˉ ve chaw, fawˉ ve mehˍ ve chaw, awˬ bon te piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ hk'oˆ k'awꞈ shawˍ leh nyi-a ve teˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ chi shu aꞈ peu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu aꞈ g'aˇ va chehˇ ve, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ ceh peu chehˇ ve, yawˇ teˇ hk'aˇ yawˇ tiˉ k'o huˉ yiˍ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hpeh ve chaw kaꞈ yawˇ te paiˍ hkuiˆ loˆ paiˍ hkuiˆ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Mehˆ cuˉ ve chaw, shu maˇ sheh k'ai piˇ-oˬ te maˇ g'a ve chaw, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ huˉ yeˬ maˇ g'a ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh tiˉ k'o maˇ hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ ga piˇ ve chaw lehˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawehˇ cuˇ caˇ leh awˬ hk'e, awˬ pa awˬ e maˇ biˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ ceh tiˉ k'o maˇ hpehꞈ taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ piˇ pa taw teˇ nyi k'o huˉ yeˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e dawˇ law taˍ ve, nawˬ hpaˇ Hkriꞈ awˬ moˍ bawˬ raˬ hpaw chehˇ ve leh, ha lehˬ bon hkawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpoˆ leh cuˇ yiˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui huˉ yeˬ k'ai tuˬ te piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh ve yaꞈ nyi awˬ co-e ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon jaˇ ve le. Nawˬ hpaˇ Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ tanˬ leh leˆ laˬ ve naˉ, awˬ g'aˇ yuˬ laˬ ve chi, ngaˬ taˍ kaˇ ve chi hk'aˬ hk'e htaˇ le k'o, nawˬ hpaˇ Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ g'a ve baˆ jehˇ chi suhˍ ha shehˉ cawˬ ve k'oˆ teˇ htaˇ taˍ leh ngaˬ hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi laˬ ve yoˬ le. Anˇ jaˇ ve yoˬ le. Laˇ huˍ a hpaweh a co a kehˉ kaꞈ maˇ jaˇ ve, hpu taˇ shiˉ taˇ baˆ jehˇ te leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve anˇ jaˇ leh hk'a dehꞈ nyi taˍ ve yoˬ le. Shaˍ teˇ shaˍ k'awꞈ taˆ la law k'oˆ ve le. Hiˉ ha shehˉ te aˉ leh teˇ hiˉ shehˉ hpaˆ k'awꞈ te aˉ leh, cehˬ hk'awꞈ k'o teˇ hiˉ suhˍ ha shehˉ g'a tuˬ dawˇ a ve, hk'awꞈ teˇ hko ceh teˇ g'aˇ teˇ hiˉ nyi ha shehˉ g'a k'awꞈ k'oˆ la ve awˬ lo le. G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ bon shinˉ hk'a hawehˬ piˇ chehˇ ve k'oˆ chi, mehˆ shiˍ hk'oˆ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi k'oˆ aˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ baˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh bon hkawˇ maˍ k'o, tehˆ maˍ k'o, nawˬ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ tehˆ maˍ ve maˇ cawˬ ve awˬ pawˆ hk'e yoˬ le. Uiˍ la mvuh la G'uiˬsha yehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e le te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ k'ai ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai g'a mehˍ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hkawˇ ve dawˇ cawˇ jaˇ le. Nawˬ hui hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ a bon lawˬ a la g'a k'o, awˬ hk'e teˇ shiˉ teˇ hiˉ taˇ k'o, ngaˇ chi nyiˇ shiˉ cawˬ ve ngaˇ meuꞈ nyiˇ hiˉ peuˬ-e le. Chi ve vision yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha ve kanˉ hk'a dehꞈ dawˇ mawˬ g'euˆ teh leh beuˆ tuˬ piˇ chehˇ ve, ngaˬ hui henˇ yuˬ g'a jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve taˆ tuˬ k'oˆ ve taˆ sha ve yoˬ k'oˆ ve le. Taˆ sha jaˇ mehˍ le. Taˆ sha ve chi a laˇ oˬ hkawˇ taˆ sha ve k'oˆ ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ Liꞈ hpu a laˬ kuiˬ ve a nyi ve k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, well fixed k'oˆ ve, hk'a hawehˬ k'ai ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ hk'a hawehˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Nawˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve taˆ tuˬ oˇ ve htaꞈ taˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ oˇ ve hk'a hawehˬ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Taˍ vaˇ awˬ cuˇ cawˬ saˍ laꞈ te a htaˇ, G'uiˬsha ve taˆ tuˬ, saˍ saˍ naꞈ kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ ve chi awˬ hkui hk'a dehꞈ g'a hkanˍ caˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ ma Liꞈ hpu k'ai hk'awꞈ nawˉ saˍ laꞈ ca maˇ g'a leh, awˬ leh meuˇ ngaˬ teꞈ k'oˆ laˇ leh, a hpawˇ chu paˇ awˬ kanˉ teˇ hpawˇ te leh cuˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ pawˆ te a ve teˇ htaˇ le, G'uiˬsha ve kanˉ taˆ tuˬ chi hk'a dehꞈ g'a shiˍ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ shiˍ a ve ngaˬ yuˬ a ve hk'e le, chaw nawˬ nawˉ hpaˇ te chehˇ ve hk'a shuˍ, coˇ caˇ leh coˇ te keu a nyi ve naˉ, hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Pa vaˇ chi nyi chi yehˬ hpaˇ teˇ cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ taˆ ca taˆ jaˇ ve le, chaw teˇ moˍ taˆ a k'o tiˉ k'oˆ ve mehˍ le. Liꞈ hpu yaˇ 16 g'aˇ ga ve yoˬ, ponˬ laˬ htaˇ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ 10 g'aˇ k'awꞈ ga leh, chi hk'awꞈ 15 g'aˇ ga chehˇ ve yoˬ le. Chaw nyiˇ chi yehˬ hpaˆ ve Liꞈ hpu cawˇ yaˇ 15 g'aˇ ga ve hk'aw cawˬ le, maˇ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e te g'a g'a le k'o k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ga ve chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve le. A sheh shaˍ lonˉ k'oˆ ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ te leh ga tcuh k'o teˇ g'aˇ le g'a le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te ga tcuh le k'o, pa vaˇ shaˍ shaˍ naꞈ hk'aˆ chi awˬ hk'e, shaˍ shaˍ naꞈ miˬguiˬ a sho-eˬ htaˇ k'o, kanˉ teˇ hpaˍ te g'uiˬ chehˇ ve yaꞈ nyi maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e bon kanˉ hk'aw loꞈ-e maˇ gaˬ-oˬ. Chi pa taw bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw hk'a dehꞈ ga loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui haˍ jaˇ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ-a laˇ k'oˆ leh jehˬ daꞈ ve le. Te yehˬ ga laˇ, te cawˇ laˇ k'oˆ piˇ-a ve htawˇ, oˇ te ve yoˬ k'oˆ ve le. Shehˆ g'aˇ ga paˍ cawˬ ve le, teˇ yehˬ teˇ nyiˇ g'aˇ ga paˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ga chehˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Shehˆ yehˬ awˇ yehˬ pawˆ leh teˇ g'aˇ ga ve htaꞈ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh pawˆ daꞈ ve k'o, chi hk'awꞈ hk'e 15 g'aˇ hk'e cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Oˇ, G'uiˬsha ve kanˉ chi taˆ tehꞈ k'o, hk'a hawehˬ hk'a hawehˬ laˬ ve law k'oˆ le. Awˬ lawn teˇ hk'awꞈ te peuˬ leh, a hpehꞈ tehꞈ na k'o, sha tehꞈ k'ai la k'oˆ piˇ leh, maˇ te-o laˇ k'oˆ piˇ leh, a maˇ heˆ, te a shaˍ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ ga piˇ-a k'oˆ ve le. Chi hk'e g'a mawˬ le. Hk'e k'o hk'e, taˆ tuˬ taˆ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo, 28 hpaˆ ve awˬ kaˍ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shawˍ k'o hk'e, hpu taˇ lonˉ lehˬ, hehnˇ jaˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Ngaˬ hui 28 hpaˆ ve 13 keu ve yoˬ le. Awˬ leuˉ g'aꞈ hui a shaˍ laˇ k'oˆ piˇ ve le. Mvuhˇ nyi nehˬ ve kanˉ jeˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'e ngaˬ hui awˬ nyi shaˍ lonˉ hk'e, piˇ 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 shu g'a keu piˇ k'oˆ ve naˉ le. Pa vaˇ awˬ hk'e chi maˇ heˆ ve chi maˇ keu k'o piˇ, shu g'a keu piˇ k'oˆ ve naˉ. Awˬ leuˉ k'awꞈ keu k'o g'a keu ve awˬ tehˬ na loˍ jaˇ k'o keu-a k'oˆ ve yoˬ le. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ ga piˇ ve awˬ lawn teˇ hk'awꞈ 15 shehˉ ga piˇ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ a shu yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ awˬ g'aˇ yuˬ leh hpaw ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hpehꞈ la tuˬ chi pa taw, a ciˉ gaˬ la k'oˆ leh Liꞈ hpu cawˇ yehˬ caˇ oˇ lonˉ committee jeˬ htaꞈ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ lawˬ ve teˇ htaˇ pa vaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 15 shehˉ piˇ ve yoˬ le. A nyi hk'awꞈ 16 shehˉ k'awꞈ piˇ ve yoˬ le. Ceh hk'awꞈ 17 shehˉ k'awꞈ piˇ tuˬ te taˍ ve yoˬ le. Chi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ca nyi ve teˇ htaˇ taˇ tuˬ luˬ tuˬ te leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha ve taˆ tuˬ g'a taˆ ve teˇ ceuˬ taˆ sha ve yoˬ k'o, chi hk'a dehꞈ a maˇ hkanˍ ve yoˬ le. Ceuˇ cawˬ shaˍ laꞈ hk'a dehꞈ te nyi taˇ peuˬ htaˇ hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. A shu teˇ shiˉ ngaˬ hui k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve ceuˇ cawˬ shaˍ laꞈ, chi beuꞈ shaˍ laꞈ cawˬ uˉ ceuˇ cawˬ shaˍ laꞈ k'awꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ceuˇ cawˬ shaˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve, a shaˍ lonˉ, teˇ hpaˍ ha pa pa k'o, a htoꞈ shiˉ 23 shiˉ cawˬ law ma, hk'ai te tuˬ leh ma, nyi pawˆ shaw cawˇ neˇ naˍ ma k'oˆ laˇ ve le. Awˬ nyi shaˍ laꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, teˇ ha pa teˇ ha pa စာရင်း chehˇ ve pa taw nyi nyi maˇ lawꞈ k'o teˇ k'o te ve yoˬ k'oˆ piˇ naˉ, nyi pawˆ shaw cawˇ a shaw. Ceh hk'awꞈ hk'e maˇ jehˬ daꞈ leh nyi a leh awˬ hk'e lawꞈ chehˇ k'o, taˇ k'awꞈ sheˍ shawˉ hpaˍ nyi committee jehˬ daꞈ leh te a k'oˆ piˇ ve le. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve ngaˬ hui dawˇ a ve aꞈ kehˉ g'a ve le, maˇ cawˬ cawehˬ ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw baˆ jehˇ hk'a sawˉ leh chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve taˆ tuˬ, G'uiˬsha ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ taˆ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ taˆ sha ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ hk'a hawehˬ hk'a hawehˬ keu laˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve taˆ tuˬ aꞈ hk'a dehꞈ g'a taˆ tuˬ loˍ ve le. Maˇ heˆ k'o taˆ tuˬ chi shehˆ ceuˬ cawˬ ve ce le. Taˆ tuˬ teˇ maˬ chi neˇ maˬ ve awˬ vuiˬ naˉ, yehˬ k'a ve awˬ vuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ ga tuˬ ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve laiˉ ceuˬ g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve awˬ vuiˬ lonˉ taˆ tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve le. Oˇ ve chi Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ geh jiˇ laˬ k'oˆ ve le. Yawˇ htaꞈ piˇ hk'aˬ le. Peuˬ k'o k'ai chehˇ maˇ hpehꞈ le. Yeˍsuˆ ve taˆ tuˬ haˉ k'awꞈ g'a k'awꞈ g'awˆ taˆ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi tcuh laˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ g'awˆ taˆ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o neˇ haiˬ chi awˬ chi taˆ tuˬ k'awꞈ chi tcuhˉ tuˬ lawˬ ve ce k'oˆ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ le. Neˇ haiˬ chi taˆ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ ve taˆ tuˬ chi tcuhˉ chehˇ ce ve le. Yawˇ ve taˆ tuˬ chi sho tcuhˉ peuˬ lonˉ hk'e le heh jaˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve taˆ tuˬ taˆ sha ve, neˇ maˬ ve awˬ vuiˬ awˬ oˇ piˇ-a. G'uiˬsha taˆ k'ai ve, yawˇ ve k'awꞈ g'awˆ taˆ, maˇ taˆ k'o neˇ haiˬ ve taˆ tuˬ lonˉ k'awꞈ chi tcuhˉ la ve. Liꞈ hpu ve dawˇ hk'aˇ le. Liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo g'a g'aw ve le. Hpaˇ hkaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve 20 hk'awꞈ hpaˇ htaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ heuˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ teˇ g'aˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ nyiˇ g'aˇ pawˇ daꞈ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ toˇ ve ce. Teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ a gu, teˇ g'aˇ bon hkawˇ maˍ, oˇ hk'e te toˇ tuˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'aˉ gaˬ leh, pawˍ taˍ miˆ ve ce le. Yawˇ hui chi k'ai ve kanˇ pawˍ taˍ miˆ ve, pawˍ taˍ sawehˇ ve naˉ. Pawˍ taˍ sawehˇ ve k'o chi awˬ hk'e kanˇ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ haˉ yaꞈ laˇ. Nuˇ chaw mawˇ chaw tehꞈ, chaw ngaˬ hui maꞈ yaˇ ve naˆ, naˆ meuˍ naˆ shiˍ caˇ tuˬ dawˬ taˆ leh coˇ ngaˬ hui k'ai kuˬ peuˬ-a k'oˆ ve naˉ ni, oˇ hk'e g'a taˆ peuˬ ve pawˍ taˍ miˆ ve. Oˇ ve teˇ htaˇ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ hk'e saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ chi saˍ laꞈ g'oˍ lo leh maꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ce. Eˬ hk'e pa taw, nawˬ taˇ taˆ k'oˆ ce. Chi teˇ g'aˇ ngaˬ geh laˬ ve ngaˬ awˬ chawˇ bon maˍ paˍ ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ g'a taˆ ve yoˬ k'oˆ ce yawˇ le. Hk'e te leh, mawˇ awˬ htiˇ awˬ htiˇ g'awˬ g'awˆ chi taˆ ve teˇ kaˇ maˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'awˆ taˆ tcuh ve yoˬ ce. Teˇ g'aˇ taˆ hehꞈ k'ai, teˇ g'aˇ taˆ hehꞈ k'ai, nyiˇ g'aˇ taˆ hehꞈ k'ai k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ taˆ yaˇ gaˬ leh taˆ tuˬ maˇ cawˬ ce k'oˆ le, awˬ htiˇ peuˬ ce k'o, a hk'e k'o nawˬ taˇ laꞈ loˬ k'oˆ ce le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve taˆ tuˬ taˆ chehˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve taˆ tuˬ lonˉ maˇ taˆ tcuh le. Ngaˬ hui yehˬ k'a ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve hkui tcuh paˇ lo hk'a dehꞈ a piˇ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve taˆ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ taˆ tuˬ ha lehˬ hk'a haꞈ yuˬ taˆ sha ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ te k'o, hk'e neˇ haiˬ ve shu tcuhˉ peuˬ lonˉ g'a taˆ la ve le. Chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh le. G'uiˬsha ve bon k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, oˇ hk'e te te k'o, te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ chi caˇ maˇ g'a hk'a shuˍ haiˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui naˬ taweh te maˇ g'a le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ g'euˆ teh leh g'uˇ suhˍ k'ai le. Dawˇ g'euˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve kanˉ hk'a shawˍ teh laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te tuˬ ve dawˇ g'euˆ teh ve le. Ngaˬ hui awˬ pon a shu yawˇ awˬ pon dawˇ g'euˆ g'aꞈ teh g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ ve le. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ baˬ ve liꞈ teˇ cawˇ cawˬ ve oˇ ve dawˇ cawˇ jaˇ le hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, The man who has vision and no task is a dreamer. Kanˉ awˬ cawˬ a ve yoˬ. Dawˇ g'euˆ awˬ cawˬ a ve yoˬ. Kanˉ awˬ maˇ cawˬ k'o awˬ hk'e zuhꞈ maˆ paˍ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ ce le. Kanˉ maˇ cawˬ, dawˇ g'euˆ cawˬ ve chaw chi zuhꞈ maˆ paˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. The man who has a task and has no vision is a drudge. Kanˉ awˬ cawˬ ve yoˬ. Yuˬ paˍ yonˍ maˇ cawˬ ve chaw chi awˬ hk'e, k'aˉ lo te guiˇ chehˇ ve, bawˬ suhˍ bawˬ kaˆ kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ ce le. The man who has task and vision is a giant. Vision g'a cawˬ leh kanˉ g'a cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw heh vaˇ heh, chaw lonˉ, tuˍ swa kanˇ jiˇ le. Haiˬ k'oˆ tuˬ na maˇ shuˍ laˇ hk'aw k'o le, giant, chaw uiˍ chaw mvuh lonˉ hpehꞈ ve yoˬ ce. Kanˉ kaꞈ cawˬ leh, yuˬ paˍ yonˍ dawˇ g'euˆ a hk'ai cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ ce. Chi htaꞈ teˇ hpawˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw kaꞈ le, dawˇ law kuiˬ dawˇ g'euˆ hk'a leh cawˬ leh awˬ hk'e leh le, hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ hk'a gu leh, yuˬ paˍ yonˍ hk'a dehꞈ teh leh, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ lo beuˆ k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, kanˉ hk'a hk'a dehꞈ gu leh g'uˇ suhˍ k'ai le. Kanˉ oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve kanˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ taˆ tcuh laˇ ve taˆ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve k'o, taˆ sha ve yoˬ mehˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shawˉ paˍ nyi gaˬ la tuˬ ve a sheh, cuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, nyiˇ teˇ chi hiˉ hk'awꞈ k'o, a teˇ chi chaw kaˬ lo neˇ teˇ lonˉ cawˇ ca te la tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ te leh g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˇ hpaˇ ceuˬ cawˬ liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a laˇ tuˬ ve pa taw bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ te caˍ te tawˇ ve awˬ vuiˬ g'a yuˬ laˇ tuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ ponˬ caˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˍ laˇ k'oˆ a paˆ ve yoˬ le. Teˇ ponˬ nyiˇ chi shehˉ hk'e cawˇ ceˇ le. Ngaˬ hui pa vaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve teˇ hinˉ g'a keu piˇ haꞈ. Teˇ ponˬ g'a ciˉ caˍ laˇ mehˍ k'oˆ piˇ htaˇ, caˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chaw chi maˇ caˍ k'oˆ ve le. Oˇ htaˇ maˇ cawˬ teꞈ chiˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui cawˬ mehˍ hpu ngaˬ na nyi k'o le, baˆ jehˇ chi k'awꞈ taˆ e leh awˬ hk'e, awˬ leuˉ awˬ leuˉ k'awꞈ k'ai g'a paˆ ve le, keu g'a jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ tuˬ ve pa taw, caˍ laˇ tuˬ ve pa taw, hk'a te caˍ laˇ tuˬ, hk'e k'o hkehˉ chaw vaˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve pa taw bon uiˍ jaˇ le. Kanˉ chi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ pawehˇ chaw ve kanˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha taˆ tcuh laˇ ve, neˇ teˇ co teˇ pawehˇ teˇ g'aˇ te hehˉ maˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ le, yaˇ ehˉ maˇ heˆ k'o, hkawꞈ chi hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hkawꞈ chi hk'awꞈ gaˬ k'o, maˇ chehˇ-oˬ le. Oˇ hk'e ve yoˬ le. Oˇ hk'e htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ pawˆ gaˬ la ve kanˉ htaꞈ ha lehˬ a k'a G'uiˬsha tcuh laˇ ve taˆ tuˬ shawˍ leh, ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Teˇ ceuˬ le le hk'a loˍ ve g'a nyi mawˬ a leh le, chi G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ tehꞈ ga te laˇ tuˬ, yaꞈ nyi a ciˉ shaˍ taˇ laˇ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ.